yim los poj meej tig yog koj li xwb tag mas vim peb muaj tsi los tes txaus ntsab nkaus lab thov txim ntsab nkaus koj cov niag plaub hau no mas peb li mam ua. Koj lawv zoo zoo thiab peb tsis paub, peb tseem paub has tas koj muaj peev xwm nyiag tab mas koj muaj peev xwm leeg hab. Yus hais kws muaj dlaj lawm pob tw, ho muaj dlaj nyiag ib cov ho muaj, tab sis dlaj lawm pob tw yuav kom txwv. Koj txiv tuaj hais ne, koj txiv tuaj muaj dlaj pob tw tag li mas koj txiv tuaj hais kuv tias muaj kav cov yus hais dlaj es peb yuav cag qauv. Koj puaj kiag me txiv me txiv cov pem li hais. Cov ab tus ces muaj dlaj lawm pob tw tag huv si, cov ab tus tso hawm ces muaj hais tias riam tsuav lwj tag si. Yog taj koj pob tw yog puab xwb tsis yog. Kuv tsis paub tias yog leej twg cav, kuv ntshai tias yog mej cav xwb no. Kuv ntshai tias mej cav xwb, kuv tsis tau txawv na. Taj kiv yog koj nyaaj yog mej xwb yog. Kuv tsis paub tias yog peb los tias yog leej twg. Koj leeg zoo zoo li. Koj leeg zoo zoo li. Koj leeg zoo zoo ces peb tsis hais tias ib ua fim koj li. Kuv hais koj nyab yog peb xwb os, yog luag cov heev heev mas koj tus koj mas ib leeg tsis nrhiav ncuav ib leeg. Muaj qhov twg peb yim los poj meej tig yim yog koj li xwb tab mas vim peb muaj tsi los tes ua li mas peb tsis kheev hais tsis kheev ua tau mog, peb tsuas xav tuaj muab koj ncaws cuag ncaws dlev li tab mas vim hais meej pem hlo los peb muaj tsi los kuam taaj thiab peb tsis kheev ua nyab. Peb yuav tsum siv zus zus tus kuas lo koj mas peb li mam ntsab nkaus lab thov txim ntsab nkaus koj cov niag plaub hau no mas peb li mam ua. Mas kuv has koj na, mas koj leeg zoo zoo xwb thoj. Koj leeg zoo zoo thiab peb tsis paub, peb tseem paub has tas koj muaj peev xwm nyiag tab mas koj muaj peev xwm leeg hab. Qhov twg mas peb paub taag, koj muaj qhov kws koj nyiag ces koj leeg zoo zoo, ces peb tsis has no txiv niag. Qhov no khom mam teb chaws thoj, teb chaws tsis ntaus koj ib teg lawm, ho peb tuaj tsis ntaus koj hab. Tab mas yog koj tseem tawv lawm no mas kuv has meej pem no rau koj nyab. Koj thev npaum twg los kwv lam koj tsis yog txiv rau koj xwb thoj. Thaum ub koj nyiag peb lawm mas kuv has meej pem kuv xav ntaus koj theem, kuv tuaj ua lub rau koj lub poj teg no tab mas kuv saib koj tsis tau lwm tuam tsis tau txaus xyoo, ua koj ntxeev hlo xwb ne. Koj xav tias kuv tus neeg laus laus no es kuv tseem ntshai koj no. Kuv tus laus laus no tsis tau ntshai koj lauj. Mas koj leeg zoo zoo xwb nyab. Koj tsis leeg ib ntsis mas koj nkaj cov zaub koj nrog koj nyab. Qhov peb tsis paub thiab koj tsis leeg los tau, tab mas qhov peb paub thiab koj tseem faim zoo zoo rau peb. Vim peb ob peb yim, peb peb me yim nyob ntawm no ces koj, peb nyeej los koj theem dua, koj xav tias peb tsis paub, koj nyob puag tim huv. Koj xav yuav thoob mus theem kuv dlawb kuv muag koj mas. Koj xav yuav hom thoob ne? Koj tias koj nyiam nyiam koj li qaj moog ne. Los tes lub thoob mus, koj paub thoob mus kuv yuav npaum twg nyiaj no? Koj paub thoob mus yuav npaum twg nyiaj? Ib xuj mus, ib xuj mus koj nws paub npaum twg nyiaj? Koj tau nyias los cuab muaj 10 hnub los. Koj nyias tab tsi koj nyias mus los koj nyias tsi, nyias tsi hais. Koj nyias mus koj mus xwb li. Koj nyias ib yam ntawd tsis nyias li lawm. Mus cov mus no koj tseem nyias ntau qhov los tsis nyias? Kuv paub koj nyias ntau qhov. Ntawm peb tuav koj nyiam, koj tsis nyiam. Cub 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 tej qab ntawd tej yav leej twg xyov koj los tsis yog. Koj paub yav leej twg koj, koj paub twg koj qhia peb. Kuv has koj na, nws ntawd koj khav lawm ib tug ces kuv siv tha rau koj, kuv siv muaj qhov caij ntawd nchuav rau puab, kuv tso koj ces. Tab mas yog koj tsis los li los noog koj mas yog tus tub seeb, tab mas koj khav tsis los ib tug tub seeb li los mas chắc chắn los yog koj tuaj li. Koj plaub tsib lub nroog no cia koj ib leeg kiag. Peb koj poob ntau lawm, tsis yog yooj yim rau. Koj xav ntshai peb ob yim yim Hmoob kwv nyob ntawm no peb yuav tsis paub faj, peb tsuas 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 es peb xav noj quav xav cem peb rov qab no. Xav ntshai kuv cem kuv tus qau no, tsis tau cem lauj. Koj xav ntshai peb yooj yim no, peb ob yim txiv tuaj muab saib tab mas tsis tau yooj yim lauj. Muab tsis tau los koj peb mas peb tsis tau lim hais, peb hom mas tsis lim hais. Peb ntsab nkaus los thaum twg mas peb yuav mus thaum ntawd xwb. Ho peb muab tsis yog mas peb tseem paub koj los peb tsis kheev muab li. Tab mas peb ntsab nkaus los thaum twg mas 10 nrog peb muab ua ib nrog rwg na. Tsis yog, koj paub peb muab tsis tau. Tsis tau, tsis tau no mas. Koj tsis tau paub a? Koj tsis tau paub peb lub chaw a? Kuv mas kuj twb nyiam tag ntshe kuv tsis ua ib yam li lawm. Koj ua tus neeg zoo xwb no. Kuv ua xyaum ua neeg zoo xwb. Hu koj txhob tau na. Điện thoại ở đâu? Koj mas muab kuv txhais tes no them kuv lub nrwg no cas kuv tag lawm. Mas muab ua, muab ăn quả cho con không ạ? Koj nyiam qaum ntau xub mus tag koj cov muag tag ti na. Koj txwj muag cov tuaj ib pliag nqa xub rau tau cov mus tau. Tag nrho peb cov tuaj mus hais cov mus tau. Nqa xub tau nyaj. Koj ntu na. Peb xam ua tsis yog mus tsis tau ntau tim os. Ib xub muv kuv kwv teev yog ob caug tug. Ib xub muv vim xub muv no lus rau no mas xub muv no yeej nqa paj mas peb muab yog plaub tsib zag mas xub muv li mas tsiv li mas pam. Ib xub muv kwv teev los hais tias los, los, koj mas koj nyob ntawm ob peb tsis muab koj khi, tsis muab koj ua tag li os. Koj nyob zoo los koj tsis mas peb txhom los koj mas tam heev no mas tsis ua si rau. Koj mus ib li. Yog tes tub sab es lus ua plis es mov ntuj puas tom ti heev khoob, koj lub nuj koj lus es koj dua, koj cia li muaj, yog li yog koj dua nyiam no tias koj ua tub sab koj yog fuaj noj lawm, nruab nuj lus nyob nram hov xwb ne, mas cia li kwv lawm li mas yog fuaj noj lawm, tsis yog tub sab lauj. Luaj li koj es, ua cas koj tsis moog ua lam ua teb, tsis moog thov thoob muv mus cuaj muv ua nyiam muv mas mus thov thoob muv a. Ntsa xeeb na, leej twg mus has yus. Rau rag nyam los lub ncauj los twb tsis has mas, ua cas mas koj mus nyag los thoob muv, mus nyag los muv? Ha, yawm tsaab xyaa koj tsis muaj nqe ne. Kuv mas kuv tshaj ntev koj theev. Peb xav tau peb kwv npawg zoo npaum na peb. Kuv saib koj mas koj txiv keej kuv saib ntev koj xub nug koj tsis ua li ces koj tuav nrov hauv koj li os. Peb cov yog tseem tau ua me cov tim huv thiaj me tub muab ntaus yuav tuag koj. Peb mas yog hais tias tseem Nyias kwv tsis tas hab kuv li. Txhawj mob ntaj txiv no. Koj rov qab hom lawm, hom lawm yuav tsw tiab. Leej tas tuaj leej koj tej thuaj tas tib nyias tsis tau mus kwv rau koj no, kuv tsis tau hab tim tus niag mus ua zog los koj cov tias ces muab nyias tso puab yog ntau tib, kuv npaj kuv tso kuv lab nyias los kuv yeej ib txhia no. Hais kuv ib lus li. Hais kuv tuaj nug no meej pem teeg tib ntshai koj coj kuv lub cuab cim txiv txaij pab tag kuv tuaj hais koj meej pem zog li ne. Es yog peb ntxiv peb muab tso koj leeg leeg. Tsis leeg li. Yog muab tso los tes muab tso leeg li. Koj tau peb cov no hais tau tuaj cas koj txwj nyiag koj lees xaib xwb no ne. Kuv tuaj hais koj tias wb tsis tau no ne, kuv tuaj tias koj nyiag txiv kuam lub cuab cim txiv muag pob tsev le, ho koj nyiag kuv lub cuab cim txiv txaij pob tag tsev no, kuv tuaj hais koj meej pem, tuaj nug los meej pem tag kiv li le, tab kuv tias kwv cia tau mam mam saib koj ua cas ua xwb no. Koj tus koj mas lub no lub koj xau peb mas yog twg, koj ua kuv lub thoob, koj ua kuv lub thoob poob hab ces koj kwv khej nyias rau kuv lub thoob cia xwb, kuv tsis hais, khej kuv lub thoob cia xwb. Yus ntsia yus no, puab yuav. Koj tias peb ntsia xwb thiab. Kuv tuaj hais koj tab koj tsis lees li, ces koj tias xeeb qees lug. Koj lees tsis tsum ntau ib teg li nyab. Koj qhia peb seb yog nyias yog ua. Koj coj mus twg no? Tau mas yog koj lees ua tas tuaj koj nyab, kuv tsis ntshai koj cov nqaj koj dloos tsheev no. Lees li. Koj muab cas muab. Koj muab cas muab, koj tua nyias nyias ne. Tej nuav ne. Koj nqa hlo lub tawj siav mas. Cas koj tsuas nqa lub tawj mus rau tam laj hab. Lub tawj cuaj ne. Koj twb nyiam lub tawj cuaj, koj muab lub tawj cuaj rau tus noog coj mus muab nrog khu maiv kawg nrog nyias na, kuv maim ne. Es los 40 txheeb, koj coj lug tas ntau npiab tas 20 txheeb, txheeb 20 txheeb ne. Koj twb peb tsis paub. Maim. Koj qhab meej meej os. Ua ho tau tau li npauj. Koj qhab tsis meej mas tseev teem. Yog koj nkaus. Puab yuav tsis paub koj. Paub koj nkaus. Ib me yam tsis tub kluj tawv ces tsis tau. Kuv muab saib ces tus noog yog kuv lub tawj ces yog lub tawj mas yog yag lub. Lub tawj yog yag lub. Lub tawj yog koj lub yog koj lub tawj. Mas kuv muab dlai ntawm tsis. Ua li mas koj tuaj nyiag lub tawj rau ua noog theej lub tawj lawm. Muab lub tawj theej tas tus noog coj mus lawm kuv tsis paub tias nyiag ua ntej ua vim lub tawj nyob nrag, nyob nrag, suav rau tus noog nyob nrag ne. Tus noog ces tij no twb muaj hais, yog muaj tsis tuaj nyab. Nws no puv koj lub neej muab koj tuaj tshuav ntawm no mas yim los kuv ho koj lawm. Mob kuv tag lub xeem. Los lub sab no li. Li tus nrov ntws nkaus li tej no tsis ntshai li cas. Koj txhob ua qhov muag na. Kuv muaj peev xwm koj me nyiag no txhob koj nyiag npaim ho npau nkuaj yam twg li no ntau npawg. Kuv qha koj na, koj mus nyiag tas suav na tej. Kuv pum koj mas kuv tsis qha, kuv tsis ncaim koj. Mus nyiag suav no thiab. Tab mas xyov koj nyiag peb. Koj ib koj tub muab has tas điện thoại coj los kais zog ib hmos, ib hmos ib teg rau koj ua ib sab no na. Ua cas koj ua hom koj. Yog peb tsis pum koj ces koj nyiag lub thoob, koj nyiag pes tsawg thiab. Koj xav ua koj puas hlo, puas hlo koj mus cuag puj cuag yawg xwb na. Tab mas vim ua tsis laus rau xwb na, kuv lub xauj lub. Xav ua koj puas cuag puj cuag yawg xwb na.